Martangi yang mahita. Asini roha madihamu. Doho dame na siyan di batamata do na siya na Tuhan Yesus Kristus dohatay. Amin. Oras madihita sa luhuna. Diamu do nga sahapor siyaw. Tabigi majuluhata ni di bata nagabi ujah dita sa dariyon. Imana tersurat di sada Yohanes 4 ayat 10. Dang adong biar di bagasan holong ni rohay. Alay di babali holong ni roha ng ripasido biar. Ay nabirni do anggo biar. Jaladang ripas holong ni roha ni halat na mabiar. Di dalam kasih tidak ada ketakutan. Kasih yang sempurna melenyapkan ketakutan. Sebab ketakutan mengandung hukuman. Dan barang siapa takut, ia tidak sempurna di dalam kasih. Demikian firman Tuhan. Dia makadong sahapor siyaw, ia judul ni turpu tahun, kasih mengalahkan rasa takut. Molo halak nong parholong do diduk imadanga dong be roha biar di sini. Idak yang na penengok na tuhita imanak ngani asa mangulu hita perjulu di bagasan holong. Buasa ubama tuhita alasan ay molo nunga parholong ngulu taon nangadong bihita mabir manang tudi pemangalak. Hidup benar hidup di bagasan hatan di bata songon na didok si Yohanes ay di bagasan holong ngido. Iman akaningani panupahyun ni ngodu ni naporsiyay. Iman nang ripas. Jala dangadong biar di sini. Alani dia makadonga sahapor siya. Sada nama ngojar hita halak parholong. Laos ido sada ojahan di ngodu nyakan aporsiyay. Tada naholong rohata di dongan colma songod dia mah. Tada naholong rohata tu di bata songod dia mah. Hidup benar di Matius 22 takas di didok di ayat 10 itu 1 ayat 10 sih. Hidup benar tadi depan ima didok di si hukum yang terutama. Na perjulo didok maka holongi di bata sian nasar roha. Jangan hati-hati. Dapat dua aku dia 10 sih. Maka holongi donga jolma dusun diri niba. Di situ benar kaningani molo nunga mangudu hubungan vertikal dan horizontal. Artinya kasih kita kepada Tuhan dan kasih kita kepada sesama. Bareng-bareng biar. Ngadong beda. Bagi dia biar. Alanya ala nunga rabdo di batahita dan tidak ada kebencian. Ngadong dihita tosugo di roha. Ngadong dihita bibit akan naroa. Ayo akan marpikir naroa do mabiar. Ayo akan mangulau kasahatan do perbiar. Alani ta ingok madipurtibio nasa na mangulau akan jahat perbiar. Alai molo akan mangulau hasit tonga do holong. Ngapain takut tangarong di boto biar. Itu hame biar. Ay natik kosido dido, nadinggan dido. Ya jika ya, tidak jika tidak. Alay mo ka pangalecim do, mo ka perbere do kana do, perbiar dui. Bahasa perbiar alat guru na haca haton. Alay ngulu ni jol mana di bagasan hacitongan do, lo mo di mata barang mabit panat dia. Kenapa? Karena dialah hidup di dalam kasih Tuhan, melangkah kemanapun. Hidup membeda kita, beri maka jol perbeda, dan oleh mangarato. Tidak majol makan nama ngulau nama berdat langolui puasa karena dia ketakutan. Ale yang go jolma nahido, jolma angka parholong itu dia pelau dui. Dan mabiari manang tu dia pemangalaka karena ia mengandalkan Tuhan, karena ia percaya kepada kasih Kristus. Ipak ke tangan di bata. Ai parholong dari mana tong? Ai mono parholong di mana pakai di bata pe? Nampedang sa agamo. Nang pedang sa suku, nang pedang masih tedaan
Tetapi karena kasih itu akan mampu menaburkan kasih sayang. Hidup benar ngani asa mau nunga holongin akan kasih akan memberikan kepada kita iman akan kehidupan, pengampunan, hidup tabuna hala parholong atau parholong mahita mau nunga parholong kita dia makarungan isido danga dombe rohabira otipe di bagasan ngolu tahun amin. Mau lihat madiho ale Tuhan di bata asa parholong mahami di bagasan ngolu namin amin.